Quédate allí, no vengas para acá. Que me gusta eso, las cosas que hacen así, inesperadas. A mí me gusta. La cajita está ahí. Esa es la cajita. Qué lindo regalo. Uy. Choco, pesas mucho. ¿Qué habrá ahí? Para ábrelo. Para ti. Claro, lo dejan sin respiración al pobre. Pobrecito. ¿Qué pasó, papito? Vaya, tu lindo. Ahí viene la otra. Oh, se está ahogando. Sóplale en la boca, en la carita. No, pues no ha estado ni un minuto, nada. Mírale la boca, en la nariz. Claro, se pone nervioso. Claro. Para que tome agua.